Halo, selamat datang di Celebrity Dental Clinic. Bersama saya, Rati dan Dokter Ferry. Dr. Ferry Irawan. Irawan, ya, oke. Dipanggilnya Dr. Ferry. Kali ini kita mau ngebahas apa nih, Dok? Sore ini kita mau membahas tentang bruxism. Bruxism. Apa tuh, Dok, bruxism? Jadi, bruxism itu kondisi di mana permukaan gigi menipis karena menggeretakkan gigi di luar tanpa sadar gitu. Jadi gerakan menggeretakkan gigi atau menggesek-gesekkan gigi di luar sadarnya. Coba Dok pakai ini, Dok. Kayak gimana sih, Dok? Jadi biasanya gerakan bruxism itu dia gerakan menggeretakkan gigi ya, kiri ke kanan tanpa sadar. Biasanya itu saat tidur. Gitu. Kebanyakan biasanya saat tidur menggeretakkan gigi bruxism. Itu kondisinya begitu. Kebiasaan itu punya dampak nggak sih, Dok? Dampaknya selain penipisan permukaan gigi, bruxism itu juga berpengaruh di sendi rahang. Jadi biasanya sendi rahang itu terasa sakit. Kalau Sendi misalnya rahang tuh yang mana, Dok? sendi rahang di sini nggak kelihatan ya, nggak bisa kelihatan. Nggak bisa kelihatan. Oke. Jadi kalau misalnya yang kita raba di sini, ada gerakan di depan telinga ini. Nah, ini gerakan sendi rahang dan biasanya kalau misalnya ada pasien-pasien bruxism di situ biasanya terasa sakit. Biasanya kondisi awal itu. Selain permukaan giginya yang terkikis gitu. Oke, jadi sendi rahangnya ada rasa sakit. Penyebab utamanya bruxism itu giginya ada penipisan di permukaan giginya. Biasanya itu di gigi geraham belakang dan paling kelihatan di gigi taring. Gigi taringnya tumpul. Oh gitu. Jadi biasanya gigi taringnya tuh terlihat lebih tumpul. Itu kalau bruxism. Oke, baik. Kalau misalnya giginya terkikis berarti lama-kelamaan fungsi untuk mengunyah. Betul, bisa jadi dia lebih ngilu. Terus ya itu tadi ada sakit di sendi rahangnya. Itu. Baik. Solusinya apa sih, Dok, untuk bruxism ini? Pertama, kita akan memperbaiki dulu kondisi giginya ya. Jadi kalau misalnya ada keluhan dong giginya sudah mulai turun, apa giginya mulai terkikis, nanti giginya bisa kita tambal atau kita buatkan mahkota baru. Tapi kalau misalnya kondisi itu tidak hilang, itu harus kita pakai yang namanya mouth guard. Mouth guard itu seperti pelindung gigi. Nah, kayak yang dipakai petinju itu, nah itu kita pakaikan itu supaya kondisi giginya tidak terulang kembali. Di samping itu juga kita harus mengobati kebiasaannya, gitu, menghilangkan kebiasaannya. Ya. Berapa lama dong, Dok, seseorang itu perlu memakai mouth guard ini? Tergantung. Jadi penggunaan mouth guard itu selama dia masih punya kebiasaan itu, ya tetap dia harus pakai. Gitu. Karena mouth guard itu cuma untuk melindungi gigi tapi tidak menghilangkan kebiasaannya. Selama dia masih terbiasa menggerakkan gigi, ya tetap dia harus pakai. Karena kalau misalnya dibiarkan terus kondisi seperti itu, lama-lama giginya semakin tipis, sendi rahangnya juga semakin sakit. Gitu. Oh, bahaya juga ya ternyata bruxism ini. Yes. Dokter, saya mau tanya lagi, Dok. Mouth guard ini kalau di klinik kita, di Celebrity Dental Clinic, kalau ada pasien datang dan punya keluhan bruxism ini, gimana sih cara untuk bisa dapetin mouth guard di klinik kita? Jadi pertama pasien pasti datang dulu, kita tanya dulu, kita anamnesa. Setelah kita tahu penyebabnya, kalau memang dia punya kebiasaan menggeretakkan gigi atau bruxism, nanti pasien itu kita cetak. Jadi giginya pasien nanti kita cetak dulu. Jadi mouth guard itu masing-masing orang beda-beda. Jadi cuman khusus dipakai untuk orang itu aja. Jadi gigi nanti kita cetak dulu. Habis itu nanti tunggu 1 atau 2 minggu sudah jadi. Nanti pasien datang kembali, baru kita kasih mouth guard-nya, baru untuk dipakai di rumah. Kita ajari cara pemakaian dan cara membersihkannya. Gitu. Baik, berarti dicetak dulu, kemudian menunggu 1-2 minggu ya, Dok? 1-2 minggu sampai kurang lebih. Sampai jadi, terus bisa dipakai. Iya. Dan dipakainya cuma boleh untuk 1 orang aja ya, nggak boleh tukeran, nggak boleh gantian. Betul. Cuma 1 orang aja ya, Dok ya. Baik, Dok. Catatan apa sih, Dok,
kalau kita udah punya mouthguard, catatan apa yang harus kita lakukan nih untuk merawat mouthguardnya? Mouthguardnya memang harus selalu dalam kondisi bersih ya, terutama giginya dulu dibersihkan, terus yang kedua mouthguard itu dipakai selama mau tidur aja. Gitu. Jadi kalau misalnya itu kan kita masih bisa sadar nih kalau ada kebiasaan menggeretakkan gigi, kalau nggak tidur mungkin bisa dikurangi, tapi kalau tidur kan kita nggak tahu nih, nah jadi harus dipakai. Terus cara membersihkannya, mouthguardnya nanti direndam di air hangat, dikeringkan dan ditempatkan di tempat tertutup. Nanti ada tempat khusus yang juga kita kasih, gitu. Baik. Kalau gitu, ada catatan apa lagi dok untuk pasien yang mengalami bruxism? Pertanyaan terakhir. Oke. Jadi biasanya pasien itu nggak sadar nih kalau dia sudah punya kebiasaan bruxism. Jadi biasanya pasien itu sadar setelah ada keluhan rasa sakit. Jadi saran saya kalau ada teman-teman semua yang permukaan giginya rata atau gigi taringnya terlihat lebih tumpul, bisa konsultasikan di klinik kami. Nanti kita periksa, kita lihat bagaimana kondisinya, dan nanti kita akan berikan solusi untuk masalah gigi-giginya. Siap kalau gitu. Itu pertanyaan terakhir tadi ya dok terima ya. kasih. Kalau gitu saya mengucapkan terima kasih banyak nih dok sama-sama. udah mau jadi narasumber Celebrity Dental Clinic hari ini. Dokter anyway, Dokter Ferry ini ada di Celebrity Dental Clinic Living Work Mall Alam Sutra Tangerang ya dok ya. Betul. Setiap hari apa aja nih dok? Setiap hari Senin, Selasa, Kamis, Sabtu, Minggu. Senin, Selasa, Kamis, Sabtu, Minggu. Ada jam-jamnya nggak dok? Jamnya jam 11 sampai jam 4 sore. Jam 11 sampai jam 4 sore. Atau dengan perjanjian nanti bisa hubungin adminnya. Baik, dicatat ya kalau yang mau konsultasi sama dokter. Oke. Sama Dokter Ferry itu dicatat jadwal-jadwal Dokter Ferry, atau bisa hubungi langsung ke nomor WhatsApp atau nomor telepon di Celebrity Dental Clinic Alam Sutra Tangerang.